Taroma li Lowalangi khöda tohalö moroi ba Zura Gamaedola faza 30 ayati 8 ofeda zi 9, imane, "Faya-faya ba falimosa ba aröu'ö khögu, fa'anumana ba fo'ana'a ba böi fatörö khögu, ba tolodo ena'ö usöndra ndrohu-ndrohu mbalazogu, ma dania u'osilö'ögö ndra'ugö, na no abölö abuso ndra'odo. Ma umane, 'Haniha Yehowa?' Ba fa böi managö ndra'o ba wa'anumana wango'aya töi Lowalangigu." Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba wa'auri andre, ba asese sibai falukha khöda karakter fafaya ba falimosa andre. Hana wa terjadi si mane da'ö, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya? Me kadang taŵa'ö lö masalah fafaya, lö masalah falimo asalkan demi kebaikan. Tapi ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba zi ma'ökhö andre, ifaha'ö ita ono Yake andre, wa fafaya ba falimosa tenga bua-bua niha Keriso zi mane da'ö. Me moroi ba wafaya-faya andre, moroi ba walimosa andre, ba tesöndra nifotöi fangosilö'ögö, tesöndra nifotöi fawinisa tödö ba nawöda niha. Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, Yake andre imane, "Böi be'e khögu aröu'ö ndra'odo ba wa'anumana, ba he göi ba wo'ana'a." Hana wa si manö, ira ina? Bukankah di dalam dunia ini lö ita cenderung lebih omasi ita na kayo daripada lumana? Tetapi ba ayati selanjutnya imane, ena'ö na abuso ia, ba lö i'osilö'ögö Lowalangi, ba na numana ia göi, ena'ö lö i'o'aya döi Lowalangi. Kayaknya ba nifatunö agu Rubin Yake andre, ono Yake andre, ifa'ema khöda wa ba wa'auri andre perlu yang pertama adalah mangandrö saohagölö ba ngawalö mbuala Lowalangi nibe'e khöda. Soal kebahagiaan ba wa'auri andre, ira ina, kadang-kadang taŵa'ö na ahoi so khöda ba ohahau dödöda. Tetapi so göi na ta'ila oi so khönia ma'afefu, hadia zomasi dödö menurut takaran duniawi, tapi lö göi khönia fa'ahono dödö. Yang artinya bukan soal ha wa'ebua gefeda, ha wa'ebua gana'ada, ha wa'ebua nomoda, ukuran kebahagiaan ba wa'auri andre. Tetapi ukurannya ialah, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ha wa'ebua wangandröu saohagölö ba ngawalö howuhowu Lowalangi si no amulagö khömö. Börö howuhowu Lowalangi, ba zi sambö-sambö ngambatö, ba zi samösa-mösa niha, oi fabö'ö-bö'ö, lö fagölö-gölö. Tetapi ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, haniha di antarara zanöndra fa'ahakhö dödö, fa'owua-wua dödö ba wa'auri andre, ya'ia da'ö nö tenga soal ha wa'ebua, ha wa'ide-ide, tetapi mereka yang selalu bersyukur ba ngawalö mbuala Lowalangi si no labe'e khöra. Yang kedua, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya'ia da'ö nö adalah hewisa ba ngawalö howuhowu Lowalangi si no tatema da'ö, tola tabalia ia sumange Lowalangi ba zorugo. Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, böi taŵa'ö lö ebua khögu howuhowu Lowalangi, ba böi taŵa'ö no ide-ide khögu howuhowu Lowalangi. Tetapi ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba howuhowu zi no tatema da'ö nö, ha wa'ebua ia, ha wa'ide-ide ia, tetapi si perlu ta'ingat adalah seharusnya kewajiban kita ba wamuli sumange Lowalangi. Me fefu zi no tatema, fefu zi no tarasoi ba wa'auri andre, he fa'akayo, he ba wemanga, he ba wonukha, he ba lala halöŵö, da'ö nö adalah howuhowu Lowalangi khöda, dan untuk mendapat kebahagiaan di dalamnya, maka perlu kita mengucap syukur, dan yang kedua adalah memuliakan Tuhan dari apa yang kita sudah terima tersebut, dan kita jadikan juga menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Hewisa ita wobali'ö howuhowu Lowalangi da'ö nö tobali ösumange Lowalangi. Ya, dengan salah satunya adalah moroi ba zumange Lowalangi da'ö nö, moroi khöda samösa, ba mbuala Lowalangi da'ö tabali'ö sumangenia. No iŵa'ö da'ö nö ba zura Roma adalah persembahan yang harum di hadapan Tuhan adalah tubuh kita. Hidup kita itu yang Dia mau, bukan hanya harta kita saja, tetapi jiwa kita juga perlu, tubuh kita juga perlu kita persembahkan kepada Tuhan. Salah satunya adalah na möi ita ba gereja, na talulu sumange Lowalangi botoda, na möi ita tobali enoni Lowalangi, na talulu sumangeda Lowalangi botoda ba wanuno nono ya'ia ero inötö. Yang ketiga, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, moroi ba zura Gamaedola andre sura Yake, imane ba da'ö nö adalah, hadia zi tobali howuhowu Lowalangi khöda, si tölunia yang paling penting adalah ena'ö göi tola tobali howuhowu ba nawöda niha. Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, oya ngawalu howuhowu si no tatema. Selain ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, tasuno Lowalangi, tabe'e sumangenia, seharusnya göi tola tobali fangomuso dödö niha soya, tola tobali berkat ita ba niha bö'ö. Sehingga apapun yang kita, hadia manö nibe'e Lowalangi khöda, jangan lupa bahwa ada juga bagian-bagian yang lain untuk kita berikan. Böi ha öda manö. Böi ha khöda manö. Tetapi perlu göi tobali howuhowu ba nawöda niha. Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tentu ba zi ma'ökhö andre, ifahaö sibai ita taroma li Lowalangi, ba wangawalö gohitö nödö niha ba gulidanö andre si sering membuat ya'ita olifu ita Lowalangi, olifu ita wa'omasi khö nawöda niha, ha ba wolohi ngawalö wa'aso, ha börö ngawalö wa'alumanada, tetapi ba zi ma'ökhö ifahaö ita oleh Yake iŵa'ö, si mane niŵa'önia ba doa Bapa Kami, berikanlah kami makanan kami secukupnya pada hari ini. Yang artinya bahwa kebahagiaan ba wa'auri andre tenga börö me so khöda, ba tenga göi börö me lumana ita wa tola göi insecure ita atau merasa rendah hati, tetapi kita akan menjadi bahagia oleh karena kita mengucap syukur dan berterima kasih kepada apa yang Tuhan sudah berikan dalam hidup kita. Amin.